jajalana sorat, hupasonak pehamu, buat tamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu masyanau, ay nalabok doau jalana serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangat todimuna, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata manamina di banua ginjang. Asimaroham di hami halak na galeon. Di daho na gogodo musunami. Saitalu rohami tuho. Di baheni hupangi rohami tuho. Sai par gogoi jalapamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Maredeita. Tangi hokkamu mapatik ni debata di mingkutta sadarion, ima patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon, patik parjolo, auro Jehova debatam ninna debatatta, dang jari marakku pau baenommu debatam, patik paduahon, dang jari ganommu jala dang jari sumanommu manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongon, rodi na di bagasa naik na di toru nitano, yang go tunggabe si sombaon, manang siuluan, patik patuluhon, dang jari rohonon guar ni debata, yang go sotureda lanna, ay hona uhumna dosogo takka na marsineang di guarna, patik popatton, ingot tamuma parbadiahon nari minggu, dinonomari ma ulahamunasa siulommu, alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova di batamdoi, dang jari homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pena mangibati hutam. Ay di noromari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Di bayani do umbain na di pasu-pasu de bata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikkop pasanga pomuro na torasmu, asa martuaho. Jala leling mangulu di tano na nilehon ni Jehova de batam diho. Patik ponopon, unak ko mamunu. Papituhon, patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasyahon, unak ko olo makatindakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jari haliangan ni roham bagas ni rongammu. Dang jari haliangan ni roham dongan saripe ni rongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni rongammu. Boharo padok ni debata taringot tupatik na sapului, oddo, auro Jehova debatam ninna debatatta, pargogo na suhatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinopparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut paupatton, pinopparnya kana sogoro hadiau. Alaya sido rohaku dia akan amar ribu-ribu, akan amar holong ni roha diau, naso mangalaosi patikki. Ido sahat na, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Saya pargugoi mahami, mangulaw na hobar tu patikni. Amin. Mari deita.
Tato po timado satta di adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata namin na di banua gijang. Pargogonaso hatudosan pardengkan basa doho. Jala rodi sa leleng-leleng na doa si ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang being otak kadosa nami. Ay jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asi ni roham. Say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami. Paluwa hami. Jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosatta. Para siroha jala pardengkan bahasa do Jahuba. Lambat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibain tuhita hombar tuakka dosatta. Jala dang dibalosot tuhita hombar tuakka hajahatotta. Songona sini rohani ama-ama midak kanakna. Sini rohani Jahuba diakka namak kabiari bana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Maredeita. Turpuk epistel di Mingkutta Sadarion imana tersurat di 5 Musa 10 ayat 15 satu ayat 20. Panurirang sada songonawon patindangon ni Jehovah debatam sian tonga-tonga nami sian akka hanggim ibana tama tangi honon muna. Nimudo, dang be terbege-bege ahu suara ni Jehovah de bataku. Jaladang be karbeda ahu kapina bolono. Asa unang mate ahu. Dungi ro mahata ni Jehovah tuau. Denggando hata na nidok nasidai. Ahu matutu patindakon sogon inasida sada panurang sian tonga-tongane ang ginasidai. Songon ho. Jala ahu mangalehon aka hataku kubagasan pamangana. Gabe hatahonon na tunasida saluhut o ni tu ibana. Jadi manangisin na soolo tumangihon hataki aka si hatahonon na di bagasan guarhu ikon au mga luluhosa tu ibana. Alay tung sura adong sada panurang na paginjang rohana makatahon sada hata di bagasan guarhu. So ahu madokon bahatanaw na manang panurirang na makatay marite siyan goar ni aka de batas leban. Ikon marutang hosa panurang Ido saat na martua ro akan tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Mari deita. Ia maorta na ho
Patindakon maha porsyot tay songo na hinatindakon ni dong atta sa porsyot di sa dok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na so hatudosan na tumupalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuon ni si Maria nagabi-gabi asyaton di parbadia andorang suabubuan ido tuata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru rung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na so hatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porseam di ton di parbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan nela Kristen akan na badia dohot dia sesaan ni dosa dohot dia hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dia nguluan na surasu. Tabi gema ende puji-pujian sian kor houm paropuan hagabepe serpong.
Tabi gema tikting na masa dohon naneng masa di huriata di bagasan na sa mingguan. Paralado HKB Serpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro, dohot napatupahon permingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Lasu hukma pasahaton nami sian paralado, selamat ulang tahun turuas nihuria, nomor ulang tahun di hari tubuh, dohot nomor ulang tahun parsaripior di mingguan. Di Ramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Parjolo goar ni minggu ta ima minggu Septua Gesima. Sedarion minggu 20 Januari 2024. Masuk mahita tu minggu Septua Gesima. Septua Gesima lapatan na 70 hari adorang hari haheheon. Topik mingguon ima sotung gabe partuk Tuhan maradopon akadongan. Jangan menjadi batu sandungan bagi sesama. Ruas senadabat. Mamuka sedarion minggu 20 Januari 2024. Nunga di jalo gaberus ni HKB Serpong. Keluarga Tabos Artia Hasudungan Sinurat, Inang Friska Basa Margaret Hutauruk, Dohot Tolu Danak, masuk Wik Nasaret. Keluarga Riki Hisar Manison Husianipar, Inang Nina Teni Gempita Sianturi, Dohot 2 Danak, masuk Wik Efrata. Keluarga Charlie Fernandez Sianturi, Inang Nella Satria Sitorus, Dohot Sera Danak, masuk Wik Patmos. Keluarga Daniel Tampak Raja Tua Sitohang, Inang Ria Sari Nastiti Lubis, Dohot Tolu Danak, masuk Wik Betel. Keluarga Frobel Pangaribuan, Inang Nur Cahaya Tambunan, Dohot Opak Danak, masuk Wik Kanaan. Keluarga Patun Simajutak, Inang Swanti Tambunan, Dohot 2 Danak, masuk Tuik Kanaan. Ruas Nabidan. Mamuka sedarion minggu 20 Januari 2024, keluarga Taur Jujung Nenggolan Inang Susilawati Harianja, ruas natar di Wik Patmos, dang betar surat gabe ruas ni HKB Serpong, alanu ngapid dana sidatu HKB Citra Raya Resort Citra Raya, Distrik 21 Banten. Rangkaian kegiatan mutasi pendeta di HKBP Serpong. Nunga di Harwarhon Upui Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Putar-Putar, surat keputusan SK nomor 16 Pulsia nomor 16 Dohot Pitra Sopat garing Pendeta garing SK garing 11 garing 2023 nahobar tu mutasi pendeta di lingkungan HKBP Serpong IMA. Pendeta Hotma Pasaribu Master Teologi ditotopon gawe pendeta fungsional HKBP Resort Duren Sawit, Distrik 8 DKI Jakarta. Pendeta Rahmat Simanungkalit, Sarjana Teologi ditotopon gawe pendeta fungsional HKBP Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Pendeta Lucy Meliati Penggabean, Sarjana Teologi ditotopon gawe pendeta fungsional HKBP Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Partoring nia kaulon di proses mutasion songonon ma. Nungan do jakon amang pendeta Hokma Pasaribu gawe pendeta fungsional HKBP Resort Dusawin di hari Minggu 21 Januari 2024 di HKBP Duren Sawit. Parmingguon parborhaton pendeta Hokma Pasaribu dohot pangojakonon ni Padita Rahmat Simanungkali, dohot Padita Lucy Meliati Penggabean gawe Padita fungsional HKBP Resort Serpong di Patua Sedarion Minggu 20 Januari 2024 di permingguan pukul 10 sada WIB di Gereja HKBP Serpong. Martading hatado amang Padita Hokma Pasaribu dohot keluarga di permingguan pukul 6 pukul 8 dohot pukul 10 pitu WIB. Acara ramatama paborhaton dohot mejakon di Patupa Sedarion Minggu 20 Januari 2024 pukul 13 WIB, maringanan di ruang sekolah minggu HKBP Serpong. Saluhut parhalado utusan jemaat Dewan Dohot Kategorial Diotang do Madohoti Ramah Tamaon. Papungu pelian tanda holong tu keluarga pendeta Hotma Pasaribu. Sedarion
Minggu 20 Januari 2024. Diganu permingguan pukul 6, pukul 8, pukul 10 sada, doh pukul 10 pitu WIB. Dipatu pada 2 hari marpilian. Pilihan parjolo manang amplop biru, tuhuria dohot pusat. Jala peleo padohon amplop ungu narong di mejata tempat duduk. Ima peliat ada ni holong tu amang pendeta Hotma Pasaribu inang Susanti Hutasuit. Tapasah ma tada holongi di bagasan lasni rohat. Parjamita permingguan pukul 10 sada WIB. Namar jamita di permingguan pukul 10 sada WIB ima amang pendeta Juniaster Hutauruk. Nasida Preses HKBP Distrik 21 Banten. Acara bona tahun HKBP Distrik 21 Banten. HKBP Distrik 21 Banten yang patu pahun acara bona tahun distrik di hari Senin 29 Januari 2024 maringanan di HKBP Serang. Pertanyaan pemuahi di gereja lahu memuka pertanyaan week dohot sermon kategorial. Di hari Kamis 1 Februari 2024 pukul 20 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong dipatu pada pertanyaan pemuhai lahu memuka pertanyaan week dohot sermon kategorial di HKBP Serpong di tahun 2024 tahun. Gereja manasoi asa ganup ruas parsidohot di pertanyaan. Surat Nyeporus HKBP taringot tu pemilihan umum 2024 di Jahamian non. Kalender HKBP 2024 Boima Tajaha di Warta. Kartu ruas online Boima Tajaha di Warta. Pengaturan parkir di HKBP Serpong. Tim parkir HKBP Serpong sudah mulai mengadakan pengaturan perparkiran di HKBP Serpong sejak hari Minggu 14 Januari 2024. Hal yang perlu diperhatikan adalah terdapat aplikasi parkir HKBP Serpong berbasis Android untuk menginformasikan ketersediaan parkir mobil di lahan parkir. Jemaat dapat mengunduh aplikasi tersebut di tautan yang tertera di warta. Detail yang lebih jelas, Boima di Jaha di warta naung disagihon lewat grup WA di tiap week. Aka ulon ni HKBP Serpong dan lain di Patupa. Perjolo, katekisasi di tahun ajaran 2023-2024 nain dibuka muse di hari Sabtu 3 Februari 2024 pukul 15 sampai 10.30 WIB. Per minggu sekolah minggu tahun 2024 nain di Patupa muse memuka hari Minggu 4 Februari 2024. Permingguan remaja dibuka Minggu 11 Februari 2024. Pembagian Creativity Book Dohot Bible Reading Log Sekolah Minggu periode Januari hingga Juni 2024 yang disagio dari Minggu 4 Februari 2024 di Ganuk Kalas. Padidion abadia naing di Patupa dari Minggu 4 Februari 2024 pukul 8 WIB. Aka syarat laho mandohotisa Boy mata jahat di titing naung disagihon. Konseling padidion abadia di Patupa dari Sabtu 12 Februari 2024 pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat maringanan di gereja HKBP Serpong. Sonar tebegema ponggol patuluhon surat permahanion ni eporus HKBP. Alagajang do surat permahanion non hola ponggol patuluhon do dijahami ima jojo pastoral ni eporus HKBP. Songon huria sinoarahon matu sude ruas ni huria Kristen Batak Protestan asa sada manayakon anggiat lam tu dengganna pinarbuhon ni pemilu 2024 tahun. Anggiat lam tu dengganna pembangunan lam mangerbang jalatugu demokrasi hatigoran dohot hadumaon ni bangso dohot negarta. Tatanyakon nang panggonggomita asal tong netral sitong dohot digor mangula-ulon na hobartu asas keadilan dohot akaruhut na tongon mardalan. 2. Patujolohon nasanarikot tu bangsota
igijang ni patujulohon narikot tu namar sahorong laho mengadopi hamalon nama sebelga ni adopan ni bangsota ditolongan ni persiaduan ni salhu bangso manaryo bangsona sendiri jumolo sian akka bangsona asing iman alam dao sian nilai-nilai hati goran dohot hadameon tu saluhut jala maralo tu orientasi ni pakobasion ni HKBP tahun 2024. HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi sesama. Sonang takas jala setia pati pinatunduhon netralitas nami mamuka sian bona ni pangaradion sahat tu partikian ni kampanye pemilu di bangsota yeborus HKBP songon uluan huria nama keruasan ruas nama ragam aspirasi politikna sonido di jauhon debata tujude aparatur negara somaribar nang tu sian ruas ni HKP asa totong setia tu sumpah jabatan asa totong netral di napasaut pemilu nanti gor bebas jala rahasia jala go lasni roha situtu opat tarado tima hadameon dohot hasonangan di hamamasa ni pemilu asa totong kondusif. 5. Tusudena puna hak suara jinohon maasa. A. Madiori hatorangan nasitong. Dang marujahan tu hata-hata nasututu manang hoaks. Taringo tu ise sipil tomu. Tada calo sipil tomu. Boto padalan ni akka ulonna. Tada nang partai politik na mangusung ibana. Boto takas manang natuturo nasida sumakapi harumaon ni sadok rakyat Indonesia. Dohot hinatogu ni hasadaw ni bangsota sude. Manang naholan makarikoto diri manang horona sendiri ron. Taida ma hatan itu hatta sona tersurat di 2 Musa 10 ayat 21 nama dok. Lulima sian sadok bangsoi hala akan namar sihot marroha akan nama keberi di bata hala parroha nasitong akan nama kaigihon pangumongan naso turut. Dan jadi majalo pabotohon dohot pararaton baritan nasutu manang akahata nama korhon hosom ni roha manang hoaks. Nabui patu perselisian di totongan ni si hatoropan. Jalan nama baik di rim pado-pado dohot uhum. B. Manupahi pemilu marhitina bohat tu akka inganan pabunguhon suara. Unang adong nama naso mamake hak suarana. Lahu memilih sepola alana pinaksa. Jalan bertanggung jawab memilih sian akka calon presiden, dohok wakil presiden, DPD, DPR RI, DPRD tingkat 1, dohok DPRD tingkat 2. Nang takas mengula jalan dihaporsiai patu bahon hadumaun ni masyarakat. Situlah do politik uang, dohot politik identitas. Rodi sudah tahe akan mengula asa terpilih marhite akka dalan naso sitong. C. Parsidohot marmahani pemilui marhite-hite narohot gabe saksi na independen manang netral di TPS diganup inganan pamilih ternabe asa marhitei gabe marsidohot ita mangorui ia somangotapi pangakalion. Onom manangyako saluut ruas ni HKP na parsidohot di kontestasi pemilu 2024. Anggiat bola sinasida parsidohot laho mangula di totongan ni bangso doho negarata. Gabe sira doho panodang Matius 5 ayat 10 rodi sapronom alai huhut paingoton nasida pabua sakap ni politik dada kuasa sebing alai tung harumaun ni sudedo. Peraja terhitung 24 Januari 2024 Huria Kristen Batak Protestan Epor HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Molo video na lengkap dohot harotas ni surat ni Eporus bui mata dapat di WA ni Ganupik. Mulai tema. Tabi gema ende puji-pujian. Sian kor punguan ina Ester HKBP Serengseng Sawah.
Tapuji debatata maredde mahita syabukwedde nomor 30 sada rodiudutna uhut patupahon pilihan na parjolo tu huria dohot tu pusat. Songsoni naman dohoti secara online tapatupama sesuai naung dia turhon di tonga-tonga huriata maredde hita. Lehon hatoran, abisaran, Manusia kami, lehon manana madina, Lehon ayat sada. Yesus lehon hatoran, abisaran, Manusia kami, lehon manana
bangi dodo hormat jongjong itu salutna. Tarahilala dia mang akana kurang hipas kan, cigoting rematik, samurat, tinggal deh. Itu sekali 1 jam harus berdiri. Ya kalau mau sehat. Nah itu. Idak pola nambahin. Dia itu presosot. Tuh tahu ibu suruh jong sih. Mula-mula doon na kandang ni. Membenasahan deh itu tuh. Martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurung siyan salut na roha imana mangaramoti. Hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus suartai. Amin. Gak apa-apa duduk ya. Gak usah nunggu-nunggu diperintahkan. Ya kita kan udah dewasa semua kan. Barita nauli di mingguta sadarion. Imana tersurat di sada Korin bin 2 ayat sada rodiat 10 tolu. Asa unang marisuang na di fotokopi ni parsar pongon tajahama bersika sorin. Siang buku ibu itu mau udang sian papan tulisan. Ya monitor dulu papan tulis namanya. Sekarang udah canggih teknologi lain namanya kan. Soal mari dok di sini. Alayang go taringot 7 hut nang pinilehon tabotobe. Nawarong do parbinotuan dihita saluhutna na parburnak kondo parbinotuan. Alena paululihon do ia holong niroha. Alayang go adong na makaholong di bata ido natinan dan di bata. Ayadong do tutu di guar di bata di gijang nang di tanah otpe. Ayalando di pardibata. Jala lando di partuhan. Alai dengan para sarhut na napuna parbinatuani. Adong dope na mangat sutsa. Son pelian situ tu. Ala soma di parhatu tu bigu. Gabi ramun rohana sida na hurang tugui. Alai jaga mahamu. So tunggabi partutuhan dia kana galei wasomuna. Gabi mago maun binahe ni parbinatuan mi dongan. Nagalei dope na hinokop ni hamamate ni Kristus. Sudah teman jahat. Ini tergasib dong aki. So unang tergasib aki. Itu saatnya. Memang luar biasa do partuk Tuhan. Molido gabe sandungan atau batu sandungan manang partuk Tuhan. Totu gudang do hinakam non aka ulon di jolma dia senganon. Taringo tu prototipe ya profil soani style do hadiran di jolma. Dak kuboto kita menanggapi hamajuan noengon. Molo berangkat iba sian Serang. Saat tu Tangerang nang tu Jakarta nang tu dia saat tu huta-huta. Di masa-masa ni Pilegon. Kira sarupa do gudang na hubereng balihu-balihui gombar ni boru-boru caleg do bawa caleg.
Sama. Mungkin ngagumudangan calon caleg menjadi kon cemburu-buru. Alay dari ba adong do makasogohon calekon buru-buru ala penampilannya dak suman turohannya kaina-ina na ba. Na masa lalu. Adong do buru-buron ubu na sarge sonon. Dak ya dikat karet, memang dikat doa disanggul soni, di herbang ubu no nason. Dibayan ma marlisti hafal hian, dibayan ma aka macam iso aksesoris ni buhion. Ya, magigio mereka sono macalek, dak si tiru non. Ni naka ina-ina pare Kamis. Jadi adong ma ina-ina milenial. Kan itu do ina-ina ngegas. Mau tahu anggon, maju mohon, on dispilitok kunna. Baik ko na manginang. Adong do diba menganggap style Sony kami partuk Tuhan. Anggo mangitun raku, anggo cale-cale holik selatipon. Na manutu na ka undang-undang ka peraturan di sudi bawa manian. Bawa manian. Son hita halak Batak, ay bawa do parsinabul. Kanido, jala bawa do si parhata, mau dia ke ulaun-ulaun habatahon. Molo sanga sugut gabi boru-boru non parsinabul, parhata ada koto bi mandok dinna. Sudi do segala lini masuk boru-boruon. Jadi mamere situasi songonon, godang do akka ama-ama menganggap ina-inaon songoni dari partuk Tuhan. Gak bisa susah duit ibarat, gak bisa mago dia non. Memang suami itu kepala rumah tangga. Kan itu istri ikut suami ina jolumai. Ale molo tabereng posisi ini perempuan waingon, dia ndak mau lagi seperti begitu. Ya kita kan sama-sama ciptaan Tuhan. Sama-sama diberikan Tuhan kekuasaan. Sama-sama diberikan Tuhan prioritas, kesempatan untuk menjadi orang baik dan orang bagus. Termasuk memimpin. Kenapa presiden bisa perempuan? Dia bukan memimpin rumah tangga ya. Memimpin istrinya atau memimpin suaminya, tapi memimpin semua. Istri-istri orang pun dipimpinnya semua. Itulah pemimpin. HP kita hal-hal songoni dak pola tapakeon gak bisa ada dalan. Lama mikiri dok menguji songon dia do hadiri taha porsiota dijol di bata nang dijolnya ke jolma. Songon nakina juhud, ini kan dipersoalkan juga juhud pada zaman orang Yahudi ini. Ala adong porsiona sida naganda ha porsiona. Maluhu suku maju kita salut namang nang. Porsia dohamu adong begu di hasiangan non. Perjuangan, jawab aja nggak apa-apa, kita diskusi aja nih. Porsia doamu adong begu di hasiangan di Portibion. Yang percaya tunjuk tangan aja dulu, coba. Jangan ragu-ragu. Oke. Tadi percaya adong begu Portibion, isi do begui. Soalnya dia do profilnya, bentuknya, stylenya, mana gambarannya. Seperti ular kayak singa. Seperti seorang bapak berkumis atau seorang ibu yang garang gak peduli dengan suami dan keluarganya dan sebagainya. Kan itu gambar. Maka dia juhud napi nelehon. Tu isa dipelehon juhud na idorson. Tu begu. Ala di paha porsionasi darung begu. Salah doi juhud napi nelehon tu beguan molo talang. Coba, salah enggak? Daging-daging yang sudah dipersembahkan kepada begu menurut mereka, kita makan, salah enggak itu? Menurut agama. Siapa bilang salah? Enggak salah. Orang saya enggak percaya sama begu, tetap aja enak dagingnya. Sama orang Cina itu kan, ini daging babi merah. Dibuatnya begini, sampai orang itu bikinnya hiu itu gini. Babi itu kan udah kena abu, kena asap-asap hiu itu kan, abu itu. Habis itu nanti daging babi itu bagi-bagikan. Daging merah itu belum kasih-kasih tetangga itu makan semua. Nggak salah, nggak dosa itu. Kan itu. Mardosa hitam molorak tapakan nih.
Alangkah di pilihan tu begu, kita mah. Masa kita, itu haknya begu makan, masa kita ambil katanya. Nggak boleh itu katanya. Udah dimakan hantu itu, masa kau makan lagi katanya. Karena dia percaya ada itu begu. Begui ulat tadi. Kan hapor syauta maradopon akan abui merubah. Nguluta nang hapor syauta, iya. Makanya banyak orang kedukun kemana-mana gitu kan. Jala tahapor syaudo dang da besi panganoni. Juhud mana si panganon. Pajonok kon kita tu dibata. Tidak. Jangan coba-coba kita pakai perangkat-perangkat seperti gitu. Makanan-makanan itu supaya kita lebih dekat dihargai Tuhan. Supaya diterima itu Tuhan dia. Kalau gara-gara si panganon do bang. Aku jual pun hasil di Portibion. Di patu marsi panganon itu. Terus marsi panganon. Asa lebih jonok imana tu dibata. Tidak. Soni dong gereja-gerejaon. Buasa do gereja-gerejaon di Hasogohon hala Silomon. Kenapa? Ala dianggap do gerejaon bagabi partuk Tuhan di nasida. Batu sandungan. Kalau banyak gereja-gereja itu makin kumpul-kumpul pula orang Kristen orang Batak nanti. Jadi orang ini pula berkuasa nanti. Orang ini sekarang udah banyak caleg-caleg. Calon DPD RI. Calon ini sebentar lagi orang yang mau menguasai nanti. Dan baru partuk Tuhan. Sama dengan kita dulu HKBP. Di kampung-kampung sana. Akhirnya dianggap do gereja-gereja karismatik baru partuk Tuhan. Mata dosa. Imadah. Di somar minggu mata anak-anak tu itu sadar tu kote-kotean tu GB itu dia ke mall-mallan ini. Ya suka dia lah. Kenapa dia mau ke sana? Berarti daya tariknya begui lebih bagus. Ya kan? Orang daya tarik ini begu-beguon luar biasa saudarion. Ai gabi partuk Tuhan do teknologion dia kajol mah kan itu naso mampu mangihuton. Jalan naboy di ahliluhon ni akah teknologion termasuk handphone ini. Anggo gabi partuk Tuhan do hoi nang suami istri handphone gadget na libari kan nih. Smartphone ni, cuma molok ko ni. Gabi-gabi itu persoalan. Gabi masih surigaan. Los video call masih surigaan. WA napi masih surigaan. Manu handphone masih terus-terus. Hubiara ko mulai nakinya ko si terus son ko los suri parau hako doau. Cara kimang kata terus mengkiti luar itu ketiko. Los selingkuhan mudi na buado. Gabi partuk Tuhan. Gabi sandungan. Alana sudah dah kami partuk Tuhan mata dosa dui. Jalan itu di dua turbuhon. Nama aralo tu di bata. Nama mondikon holong nasian di bata marhita ke perangkat-perangkat na di patu Portibion lapan jonokon di bata. Kalau teknologi ini menjauhkan kita dari Tuhan, tinggalkan itu. Ikut naboido saluhudna akan arong dia sianganon. Pajonok kita tu di bata. Termasuk ibadah ini. Anggo soboido gerejaon. Ibadahon pajonok kita tu di bata. Tidak usah kita beribadah. Kan itu melalui gereja. Alayala dirajumi halak bata do senda jolo gerejaon do. La pajonok kona sida tu di bata. Maka dia mersiadu do sudah halak bata. Pajonok gereja di Sadok Portibion. Karena ini wadah atau tempat yang dipercaya Tuhan hadir setiap ibadah di hita sudi. Dang durung-durung mi. Dang penampilan tai. Kan itu, alu di sipata style tau penampilan tau bagi pertuk Tuhan. Orang cantik aja sekarang. Kalau penampilannya agak beda di gereja, bagi pertuk Tuhan di jolman. Oh pia mata siadui. Sinakini di sondo saya bilang koi datang di saya terus mata mi saya tusan ala baga hian nata itong saya itu bartok Tuhan di jadi baga pahita boy lu gabi partuk Tuhan meludak sesuai style tai penampilan tai gaya tai hombar tu habatahon manang hombar tu lo merohan di bata ido boy partuk Tuhan tong melolao hita contoh na hea hami Nau pak distrik lau tua warna apa mall apa itu mos
Serang, apa? Sumarekon. Malam minggu misi tersurat menurut aka situ orga, kurang masih aka buru-buru memberi pertuk Tuhan. Malah binereng dosa, dan binereng ketinggalan iba. Iya kan? Bukan kayak dasar latif. Dilihat dosa, tak dilihat barang bagus, bukan. Pertuk Tuhan kan, saya lewat ke buru-buru. Jarang berbagi lengkap. Tadi dia butuhana. Robadongan. Dia pandita saya. Sama itu pertama bereng-bereng. Bereng di rohana yang bereng na dui. Ali di lambung na presesna. Bagi gua bereng kan. Ayo kita ini manusia. Ala dong do sifat munafik di kita manusia, do pertuk Tuhan. Dituhani. Dia butuh duit. Tapi gengsi dia. Dikasih orang uang, emang ini sauna padahal nama tolong nggak boleh bang, pula nah kan. Itu coba dalam hatinya kan dikasihnya uang tapi di muka-muka orang banyak. Seperti tengok orang dikasih uang, amplop ini dilebar-lebarkan gini gitu kan. Ini pertutuhan deh. Alana, lu udah ide-ide jual apa dia kasih soni, kalau mau kasih saja kan. Gak usah dilebar-lebarkan amplop, tengok orang dulu baru salamkan gini kan. Kasihkan aja pelan-pelan masukkan udah. Kalau memang niatnya bagus. Jadi kalau napa burnak kondo, itu juga agak pertutuhan. Makanya kalau kita orang pintar, kita tunjukkan kepintaran kita itu untuk mengalahkan orang lain. Tidak membawa pertutuhan deh. Nah diberek kamu kan debat capres kan, cawapres. Dan binoto debat naik gabi Pauli Lihon, manang saling mendiskreditkan, saling mendikte dan sebagainya. Kan itu. Masalah dia punya visi misi beda-beda, tidak persoalan bagi kita. Ada misi-misinya Indonesia maju. Apa nama itu? Apa lagi visi-misi itu? Perubahan, ada misalnya Indonesia unggul, tidak persoalan. Tidak persoalan. Alasya diba tarida isi do naik sipilitot tasien nato luon. Mulala Kristen mondo na jono tu Kristen mah. Yang biasa-biasa lah. Na jono tu Kristen. Na asing mandok na jono TPI mah. Na dukung EP do aka orang hati butai do akan nasing. Bagi gitu sinna. Itu dia doh. Sebetulnya ngama tua wamang. Jadi las rohakunian aka nama tua manyanina. Dia rono tidak. Allah merohakuna posohian. Nina dewa. Itu urusan mulai itu kan. Semua orang menginginkan dirinya. Apa yang harus dia tentukan. Alero puta nakiningan. Sian hapor siot. Tama kita memilih nina kan. Itu nakiningan kan. Apa nih pastoral upung. Ate amang. Sekian. Itu. Molo sen hapor siot. Todo kita memilih. Tentu ise na bui pada mehok kita. Ise na membuat pada mencairkan persoalan-persoalan Kristenon. Alana sekolah masalah mayoritas dan minoritas do. Itu nama masa nuaingon. Dan masalah isi na malo, isi na pistar, isi na dan sebagainya. Tidak. Partai do pengusung. Partai pe kurang do hali-halina. Tentu isi na somalo marhali-hali, mau do gabi pemimpin. Anggosian kepolosan, dosian ke di mana tidak. Tidak bisa lagi. Manusia dimajukan. Jadi di hita salutna. Singkat madohonok kutu hita. Kurasa mulona marisa pon. Termasuk don gabi pertutuhan di hita. Apa itu dosa? Contohnya mulu marisa mamata si anak yang siahan di alaman di gereja yang samping gereja on. Batu gabi pertutuhan deh. Tuak kejol mana torobon. Itu kan? Enggak enang ya? Iya bagi orang yang tidak merokok.
Bagi yang merokok, gabung kita situ ya. Jadi dia son mau mari siapa sih dang boy non diuraya ke situin kan. Atau sama itu ido udah pola katanya. Asal berberin kan. Atau tu sama itu di rupa geranin nah. Jadilah itu. Sonari masalah like or dislike do sonari ngolu di portibio melodak lo morako mereko datu pilih toko. Nak pe di paleni ho hawepeng. Soti do jolma menginginkan Indonesia unggulon, Indonesia majuon. Ini kepentingan sekelompok dan golongan dan ini partainya. Yang dibangun IKN, ibu kota negara di Kalimantan Timuran, Penajam. Nalomoro hana tuaka, memprogrami jadi. Yang tidak nggak mau. Kan itu amang. HKBP juga begitu. Unang gabi partutuan HKBP di sudia keras niuria, kita bebas. Tidak ada paksaan sudah ruason ikon marminggu masuk huria HKBP. Kenapa lebih banyak itu GBI cepat pertumbuhannya. Mungkin jemaatnya se-Indonesia ini GBI itu sekarang sudah ada 5 juta jiwa. Hampir kalah nanti HKBP. Kenapa? Boy taurai ruas salatusi. Boy taurai hita di rorayaka pandita parlado parbitu tidak bisa. Alasia dia boy galai gak bisa ngoni. Introspeksi lah kita. Kan itu? Introspeksi lah kita. Mungkin lo moro nasir di pelayanannya ka panggulan nogokna dohot akka situan do akalan nasing. Lo moro hana. Makanya style ido boy merubah sudah style. Penampilan kita, gaya hidup kita, integritas ningoluta, taring otak kesoni. Molo lambok do. Akka panggulan nai. Dengan nasida melayani akka sudi jolma nakpe nasorosa KBP tertarik mereka itu. Tertarik. Sony do nang akka dihita di Indonesia on. Kita bukan berpolitik. Tapi minimal kita menerima politik sebagai dasar perubahan untuk kehidupan kita di tengah-tengah republik ini. Nama itu gereja. Alai kurang do gereja undang mampu patudon identitasnya. Itu pamartaun. Alai dung adong roh kebantuan dia siap menerima. Alai dang dohot di mana di bagasan kontestasi. Alania menjaga perasaan. Gereja memang tidak bisa berpolitik. Tapi manusia yang ada di gereja itu saya kira bisa berpolitik. Memang gereja nggak pernah dituliskan di Alkitab harus berpolitik untuk merubah dirinya supaya lebih maju ke depan. Alai warga zaman itu harus berpolitik. Dan ido na naik si pamaju honot tasiat tongat-tongat ta kakristenonon. Secara khusus di HKBP kita pilihlah warga jemaat kita HKBP. Itu aja. Jangan kita takut. Saya anjurkan karena saya HKBP, saya pendeta. Dan mungkin honokku pilih tamu mah ruas ni katoliki nang bicara tidak. Nak dipilih tamu karena bukan saya yang mengarankan. Tugas deh. Saya gunana uparmahani ruasu. Saya hujami tajo alai ngoluna. Pacarianna. Doakan nomor domo. Tu integritas ni mana songan sada halak mana ruas. Tidak saya perlu perjuangkan. Tohodonian sudah itu ditangiakon. Kan itu? Kita jangan takut. Datung dohonok kutuhamu pilih tamu mah. Hai. Silomi burjuru biareng ya le pilih tamu me silomi jujur do maka tataya min lapu burjuru silomi. Ndak, saya enggak suruh. Ale dohonok kutuhamu pilih tamu mah nak Kristeni. Molodang arong HKBP pilih tamu mah nak Kristen. Ale molodong do si HKBP pilih tamu mah nasian HKBP. Karena dia harus tetap Kristen. Itu dohonokku. Jadi dihita saluhutna. Gudang dosenari mana dia kede-kede B1, B2 dan sebagainya. Mata dosa don melemangak kita di sada inganan tuaka agama yang lain. Mereka sudah lebih mengerti dari kita. Kita terlambat mengerti. Sebagian sesitok nasida pihak kena timbuh porsian agamanya, dia tidak mempersoalkan itu. Nah dipersoalkan nasida tong kenyamanan do. Dan masalah etika.
Ala itika kan berjalan sendiri di hombar tu integritas ni jolmai la mangulon aka ulauna. Jadi tidak bisa dipaksakan. Contohnya, unak kau saya mangalang juto di si. Biar kau lewat silumi, di pertutuhan donna. Saya kerasa ndak. Alai mula di bulan puasa Ramadan. Ngata bota bulan suci nasida. Alai saya tapuk kama di simangan di jol nasida. Saya rasa itu mengganggu. Alai oma hudok tu hita. Naing ma boy hita masih haholongan. Masih atusan di sandok akka ulauta. Lumobi ma di tonga-tongani huriata. Nang di tonga-tongani rumah tanggata. Dia ma dihilalahoy nang. Nagjujud kay pertutuhan di rumah tanggamu. Parianak konon do. Pandaraman ningolu do. Hapistaran do. Aku rasa hapistaran dang boy gabi pertutuhan molo tapake don. Hombar tulo maron di bata. Alani dihita salutna. Akan natimbo parbinotuan na. Akan natimbo pangatusyon taringot tu aturan peraturan na mandok. Gabi pertutuhan do na diulami. Gabi pertutuhan do molo pangako, molo mangako di tempat-tempat naso pas menghitung aturan-aturan nabi namasanya. Para jumi ma saluhut nih pola marlaku tuhi tadi. Anggo namar laku tu di bata, hombar tu panatapan di bata dot loman rohana mangihuton aka peraturan nang binahenna. Apostel Paulus di sada Korinon di petakas ibana do, daung. Dan gak bisa lah hita mangaton aka dia pe na dirajumi jol maharam. Ala yang kau dituhani dangarong na haram. Mulai pada narobi pe dia turun nak kesipanganon nak kejut namar mudar sumar mudar. Mangihutun eksistensi ini keberadaan ni. Ala Israel satu ala jauh di nuaeng. Itu pemahamannya sama dengan pemahaman kedekatan kita dengan Kristus. Karena Kristus adalah satu-satunya jalan untuk memperdamaikan kita dengan Tuhan. Jadi apapun yang kita lakukan, kita makan, kita minum, kita lihat, kita pegang, kita rasakan. Kalau itu memang jadi batu sandungan, ada Kristus Yesus mendamaikan itu. Gabi Kristus Yesus semua gabi batu sandungan di hala Israel. Di hala Yahudi, si boto surat, dua Parisia. Kenapa dia jadi batu sandungan? Kenapa dia jadi batu sandungan? Makanya dia mana? Lawa mahamu sawan biru-biru tu tonga-tonga dia kebabiat. Kan itu? Apa maksudnya itu? Isiru babiati, nak ini begui. Begui termasuk maka nama ngulon. Jadi babiati maka parise saduse siwoto surat. Na jojo mengintip neng membunuh Tuhan Yesus hati hai. Soalnya don waeng. Isiru gabi babiat nama nor hita sunari. Akka roha-roha na jojo memben pertutuhan akka hata pembahenan perilaku. Do pamerengan sok sonia ke style penampilan. Nambah pertutuhan dia ka jol masaluhun. Apa toro nakiningan? Asugari marpahen na susumak kamu gay pertutuhan saya dibereng-bereng jol. Gay pertutuhan. Artinya Yesus Kristus do nang roh tu portibion. Laho pasidikon akka pertutuhan ni si rohat tabe ala dosa do. Kan itu nagi pertutuhan. Unang gabi do jol mamar dosa ala di pangalaku. Urang gabi do mardosa jol ma alani penampilaku robah letu. Urang do jol mardosa alani pergabusaku, alani provokasiku. Tumagom ma pasidingi tapajono ma dirita tutuhani. Songon topi on so tung gabi partutuha ko manginang marupon ako denganmu. Alai gabi parholong ni roha mahamu. Tuak karuman na mga tusi lumaruhana. Jadi anggo diberek kamu semua asing-asing pangalor gijang roam ama katai pe gijang ale pergabus pertutuhan deh menggoda orang tuh berbohong. Makanya kacarek calihon urang dogi pertutuhanon. Nanti kalau saya menang akan saya bangun jalan ini. Kalau saya menang nanti pre semuanya uang sekolah pre semuanya. Mula monang aunan gabe on gabi on.
Pokoknya durung-durung pe prima benoko, durung-durung. Enak kan? Berarti ke pertutuhan deh kan? Bamuru mah Tuhan itu ayam tapi ibadah tanpa persembahan sama dengan timpang. Jadi unak tabi begi sudi tandok taparohahom ma buah nguluta, buah sipilitota, ale unang golput kita. Taparidahon ma kepeduliata tu negara tomarhiti aktivitas nguluta. Tetap datang dan pilihlah. Amin. Mau lihat tema di Tuhan. Nau husombaho kami marhiti akka hadiron ni maganup. Marhiti akka pangalahon nami. Pagkateon nami dohot hadiron nami maka persyai. Saluhud hatam. Nongro tu portibion na binuan ni anak Yesus Kristus. Saat rodi na mata ibana lawa makokop pami jolma pardosaon. Atau ngali Tuhan. Di bagasan minggu sadarion ro mahau tu tongo-tongo ni bagas jorom. O mana manguluon sandok ulon nami. Mo lupa masa hamil Tuhan. Ulaon paburhaton pangujak konon. O matoktong nagabi uluan. Laho mambayan pangatusion tu saluhut akka naro tu bagas joromon. Asiroh mali Tuhan. Gu hahurangan dohami di portibion. Mariti pangaraheng nami. Jujud dohami liton gabi Tuhan di akka dongan nami jolma. Marhiti akka aktivitas ngulu nami paketon nami nang penampilan nami. Alayali Tuhan. Pos dorohan nami. Rodoho sin benua gijang seperti mariti anak Yesus Kristus. Laho pada meok kami. Asa unang-unang di pikiran nami. Akka ruah sibolis. Akka bigu-bigu na dia porseak na diba gabi dalan tuang uluan na. Asi maroham sesa salu dosa panglasan nami. Lumobi malituar ruas ni huria maka bibisar pohon sesa sian salud hadusaon. Asa boy marlas ni rohami. Manjalo pasu-pasu siya ko tujulan ni rion. Tangihon Panginoon nami Tuhan jalo ma marjiguar na Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hatta, tabuji matu hatta, marede mahita, sabukwe desara sualu puluh lima. Ayat sada rodi udutna, jala di partikianon. Tapasa masongotat dari molate ni rohatta. Holong ni rohatta di pakubasyon ni amang padita hotma pasaribu hot keluarga. Tapasa may di bagasan rohana mandok moleate. Songsoni na mandoho ti parmingguon. Melalui online, toktong ma usaraho kami. Asa tapatupa mangikuton nong diaturhon di huriata. Marede hita. Di
amanami.ina nami masuk mahita tu acara paberhatan pendeta Hotmati Ape Pasaribu Marede Mahita. Ditiki Marede Roma tu Colo amang pendeta Pasaribu.ina. Hamu ruas dohot parhalado ni HKBP Serpong, Resort Serpongon. Sadarion paborhatotama amang paddita, hotma taruliasi parluhutan pasaribu MTH dohot keluarga. Lahu makubasi tu inganan pakubasion lembaru, gabi pandita fungsional di HKBP Resort Duren Sawit, Distrik Walu DKI Jakarta, mangihuton surat keputusan Nepurus HKBP, atong tabigima di Jahahon surat keputusan Taringo Tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 679 garis miring PDT garis miring SK garis miring 11 garis miring 2023. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Hotmate Ape Pasaribu Magister Teologi, nomor induk sesuai dengan tertera, tanggal lahir 5 September 1961, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Serpong, terhitung mulai 15 November 2023, menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Duren Sawit, Distrik 8 DKI Jakarta. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 3 November 2023, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Hamu amang padita hotma taruliasi parluhutan Pasaribu MTH. Nunga dibagi hamu surat keputusan Eporus HKBP. Nuaeng upa borhat mahamu lama kubasi gabi pandita fungsional di HKBP Resort Duren Sawit, Distrik Walu DKI Jakarta. Bagasan goar di bata ama. Anak natun Yesus Kristus, doton di Purbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batama sudah ulan muna na saya laun. Di HKBP Serpong, Resort Serpongon. Ban sangap di Guarna. Laos marhiteon. Pinasahat ma hata mauliate tuhamu. Di siara pakko basion muna na salilingon martangiang mahita. Ali tuan di bata mauliate ma di pasarahan nami tuho. Ala naung didungani ho na say laon. Ama namion pandita hotma taruliasi parluhutan Pasaribu MTH. Dohot keluarga. Makubasi di Huriam HKBP Serpong. Resort Serpongon. Saya pasu-pasu mana sa pakko basion na sida na say laon nai. Dongani jala pargogoy mana sida marhobas. Di HKBP Resort Duren Sawit, Distrik Walu DKI Jakarta, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, upasat tami tangyang nami Tuho. Amin. Marede Mahita Sian Buke dan nomor 707 ditiki Marede Mulama Pendeta Hotma Pasaribu Jala Roma Pendeta Rahmat Dohot Pendeta Lucy.
Hamu akadongan sadarion ojakonon ma amang pandita Rahmat Simanukali sarjana teologi. Dohot keluarga. Dohot inang pandita Lucy Meliati baru panggabian sarjana teologi. Gabi pandita fungsional di HKBP Resort Serpongon. Mordo mutusi. Tabigi majolo surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP. Dohot ulaon ni pandita fungsional naikon ulahonon ni nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 680 garis miring PDT garis miring SK garis miring 11 garis miring 2023. Epor Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Rahmat Simanungkalit STH, tanggal lahir 10 Maret 1975, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Seksama, terhitung mulai 15 November 2023, menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Serpong Distrik 21 Banten, dengan ketentuan sebagaimana tertuang di dalam surat keputusan ketetapan ini. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 3 November 2023, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Ujau kami ma Eskani Inang Pendeta Lucy. Surat keputusan ketetapan nomor 704 garis miring PDT garis miring SK garis miring 11 garis miring 2023. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Lucy Meliati Panggabean STH, tanggal lahir 27 Juni 1994, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Serengseng Sawah, terhitung mulai 1 Desember 2023, menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Serpong Distrik 21 Banten, dengan ketentuan sebagaimana tertuang di dalam surat keputusan ketetapan ini. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 22 November 2023, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Hujahon matuhita ulaon ni Pendeta Fungsional. Ulaon ni Padita Fungsional akup ni ulaon Padita natar surat di agenda HKBP. Naparjolo. Mandongani Padita Resort laho makobasi di resort. 2. Manjalo parsagini ulaon sian Padita Resort. 3. Mangurupi Padita Resort laho manguluhon rapot seksi dohot dewan di Huria. 4. Mangurupi Padita Resort laho manguluhon rapot-rapot di resort. 5. Mandohoti rapot Padita sermon distrik sermon resort dohot sermon Huria. 6. Pasahaton laporan pangulaon tu Padita Resort. Ya. Jadion Pendeta Rahmat Simanukaleton ima Pendeta Resort KBP Seksama Resort Seksama Distrik 10 Medan Aceh. Jadi Inangon, Serengseng Sawah, Distrik 8 DKI Jakarta ya. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni pucuk pimpin HKBP. Taringot tu penempatan doat ulan muna soal pendeta fungsional. Atau nama nukun ma aon waeng tu hamuna 2 di jolo ni akka donga namar pungu di son. Do di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja Jalana Puna Huriai. Naolo do hamu ujak konon gawi pendeta fungsional di HKBP Resort Serpong Distrik 21 Bantenon. Jalan naolo do hamu mamilihon diri muna. Mangaradoti akka ulaw ni, molosongoni rohamuna, alusi hamuma. Naolo doau, say didongani asini rohani di bata maau, patupahon saluhutnay. Ya. Hujak kun mahamu amang Pandita Rahmat Simanukali STH, laumak kubasi gabi pendeta fungsional di HKBP Resort Serpong, Distrik Dusada Bantinon, di Bagasan Goarni di Bataama, anak Tuhan Yesus Kristus, doton di Perbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batama, sude pak kebasan muna tujulanon. Sini ya, sini. Hujakun mahamu inang, Pandita Lucy Meliati, Buru Panggiba Sarjana Teologi. Laumak kubasi gabi pendeta fungsional di HKBP Resort Serpong,
Distrik 21 Bantenon. Di bagasan Guarni di Bata Ama, anak-anak Tuhan Yesus Kristus, Dr. di Purbadia. Amin. Saya dipasu-pasu di Bata Masudi, Pakko Basion Muna, 7 Lenon, Martang Yang Mahita. Ale Tuhan di Bata, mau lihat marohan amin di ho. Ala di ruaso oja amanami pandita ramar si manungkal STH do keluarga. Lord ina nami pendeta Lucy melete panggabe STH. Lau makobasi di huriaon. Asi maroham. Lehon maton dibna badiai margogohon nasida. Mempersahalai. Dohot memperbisuhi. Asa polin di baritaon nasida hatam. Lehon hai pason. Hatuguon dot hiras niroha. Lau mangaradoti sude ulaon di huriaon. Tupahi masa luhut na niula nasida. Asa marparbue di roha dohot di ngolu di ruas ni huriam. Jalo matang yang namion. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya, mangarup ruas. Ya, tapi yang biharotas tada. Sata jahan no talusi. Hamuak kadongan. Ruas do parhalado ni huriaon. Jakon hamuma amang pandita rahmar simanukali STH rabdo keluarga. Songoni inang pandita Lucy Meliati berpanggilan STH. Makubasi di huriaon. Marede Mahita. Saham mahita tu acara nama dok hata. Na parjulan non hata patujolo sian nawang pendeta Rahmat Simanungkalit. Na paduahon hata patujolo sian inang pendeta Lucy Meliati Panggabean. Na berikutnya hata patadingan sian amang keluarga amang pendeta Hotma Pasaribu. Na papaton hata parwahato dohot pajakonon mewakili sian ruas ima amang Chandra Simarmata. Na mewakili perhalado imamang situa Manonggor si Hobing, dihutum pasato Cendramata, dihutum musianon hata parmahanion sian amang proses HKBP Distrik 21 Banten. Alai sona tong sepakati jalan informasion, tabama ringkas lau makatai. Sona di pasatai ma tu keluarga amang pendeta Rahmat Simanungkalit dohot keluarga laho Madok hata. Baik. Ada orang so pasatami hata nami, jumolo hubangi doa ami ma, yanakon nami rohamu. Horas marihita saluhna. Horas. Mauliate ma dituhata. Namangalion partikia di bagasan sadarion. Marihite amang preses. Namangujako kami gabe padita fungsional di HKBP Serpong. Resort Serpongon. Amanginang saluhna hamu ruas ni uria. Songoninang parhalado. Songoninang kamanami na nami padita. Jumulong mahubatadaw kami diri nami. Nakin nung aripasahat iyaw na marguar Padita Rahmat Simanungkalit. Inata Imelda Yat Sunita Boru Sipayung.
tuludak danak nabi nasabasahon itu hata, syakangan Ima Jonathan Ebenezer Simanukalit, mahasiswa semester 4 di Institut Teknologi Sumatera Lampung, napaduahon Agatha Christie, kelas 2 SMP, napatuluhon Jalasiapura Monra, Ima Petra Evander Simanukalit, kelas 3 SD. Amanginang, masih tangyangan jala masih rupa ma hita saluhna anggiat marsangap tuhata jala tarlumubi marhite jamita sadarion unanggabi batu partu tuha kami ditongani huria alai lam pasol hoton jala pajonok konaka naporsia malam solhot tuata masih tangyangan masih rupa kita ditonga-tongani huriata asalam mangerbang harajau ne debata marhite ngulu ni keluarga nami imahata nabu pasatami horas madihita saluhna. Oras. Sarnal di bahasa Taima tu inang pendeta Lucy Panggabian. Parjolo sahali madok moleate mahita amang inang didenggan basa ni debata namang letu hita hai pason boy madohoti ulaon parmigota di sadarion nang songoni madok moleate mahami tu hita saluhutna nunga di jakok kamu hami amang inang di huriata HKBP Serpong Resort Serpong. Nahu persangapi hami amang preses amang pendeta dohot inang beserta dengan amang pendeta Narosian Distrik nang songoni nahu persangapi hami amang pendeta Resort pendeta Samuel Ambarita beserta dengan amang pendeta Hotma Pasaribu, amang pendeta Rajiun Nababan dan juga amang pendeta Resort kami yang mendampingi kami, ima amang pendeta Agustinus Nainggolan. Jelana huaulongi hami sude parhalado dohot ruas HKBP Serpong nang songoni perwakilan huria sian HKBP Srengseng Sawa ima punguan Ina Esther nang songoni di amang situa Panggabian keluarga namandongani hami di ulauta di Sadarion. Obar tu surat naung tabege nakin amang inang ditongos eporus dohami pimpinan HKBP makobasi di tonga-tongani huriata alani i mangido mahami tuhita asa tangya ko kamu mahami asa mardalan do denggan pakobasyon nami asa maherbang barita nauli nahu pasat hami di tonga-tonga ni pakobasyon nami. Obar na kinaong tatangihon guar nami ima pendeta Lucy Meliati boru Panggabean dainang pangitubu boru Tampu Bolon na tua-tuai maringanan di Sidamanik Jaladang boy rapdo tami di Sadarion, alai di ulaon temu pisa, di ulaon paburhato kami di tanggal 4 Februari sian huria HKBP Srengseng Sawa, rodo nasida jalana dohot patarok kami memasuki rumah dinas HKBP Serpong di tanggal 7 Februari. Ima naboy hupasat kami tuhita amang inang, horas madihita saluhutna. Oras. Jadi mengabuhi hudul hamu amang tu inang. Lalu di macerata sonari tabagi mahata pertandingan sian keluarga amang pendeta Homa Pasaribu. Inat nama jo parjulu at ya kamainang. Yang kami hormati amang preses nami dohot inang beserta dengan jajarannya dari distrik. Yang kami hormati amang pendeta Resort, amang Samuel Ambarita dengan pendeta Rajiun Nababan dan juga teman seperjuangan Punguan Ina HKBP Serpong yang saya kasihi beserta dengan amang, inang, semua ruas HKBP Serpong dan seluruh tamu yang hadir. Puji syukur dan terima kasih kepada Tuhan Yesus, Kepala Gereja,
sudah memberi kepercayaan kepada Amang, kami sekeluarga untuk melayani di Serpong ini. Ini saatnya kami mohon pamit, permisi untuk bertugas di HKBP Duren Sawit. Tentunya ada banyak kekurangan selama perjalanan kami 4 tahun lebih. Mohon dimaafkan dan semoga masih ada yang manis yang bisa dikenang, terutama untuk Pungan Ina ya. Tidak banyak yang kami sampaikan. Terakhir adalah sekali lagi mohon doanya supaya kami diberi kelancaran di tempat yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Horas marita saluna. Nah, hupar sangat pihami amang pareses distrik 20 Sada Banten. Songoy nangka amanami padita naro mangudurhon sian distrik. Amanami padita resort HKBP Resort Serpong padita Samuel Ambarita. Padita Resort Srengseng Sawah amang padita Nenggolan. Songoni nang dongakku akapadita Padita Rajiun Nababan, sama-sama pendeta fungsional di HKBP Serpong. Padita Rahmat Simanung Kalit, selamat datang nang inang Padita Lucy Boru Panggabean. Terlebih di Hamuna kamanami nanami naposo bulung sudi remaja ruas HKBP Serpong, terlebih na Romat Dohoti ibadah di Tikion. Tamado pujion nami jalamarula hulak toktong pujion nami guarni Tuhani jalamandok mauliate hami ala di loas Tuhani jala di ramoti Tuhani di pargugui di dongani hami marhubas di Huriana di HKBP Serpong 4 tahun 3 bulan tanggal 20 Oktober 2010 sia mahami di Ujakon di HKBP Serpong sebagai pendeta fungsional, lalu 2 tahun ya, COVID. Jadi memang praktis ya efektifnya 2 tahun 2 tahun lebih mah kita nabui interaksi tatap muka langsung ya, selama COVID kita melalui live streaming dan Zoom. Di Hamuna kamanami nanami nahina holongan, hatani Tuhani madok martiki bedo. Luhut nasa natinopa, martiti bedo, luhut nasa sakap-sakap nadi hasianganon. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Adong tiki pajupang, adong tiki marsirak. Adong tiki pangujak konon, adong tiki paborhaton. Adong tiki marhata patujulu, adong tiki marhata pertadingan. Jalau mati kinahami marhata pertandingan. 4 tahun 3 bulan adalah masa yang indah bagi kami, bagi saya khususnya uli dinggat do parsaurata kamanginang dan saya dohonon ya, tapi pasti ada kelemahan, ada kekurangan ya. Ati bohadong nahurang pakateon nami pangalaho manang pangalaka nahurang pas di rohamuna kamanami nanami ba salpu hokkamu mayate akamanginang akan naulina dengan naima ingot tamu. Tapi biar bagaimanapun songona hudo di HKBP Duren Sawit, HKBP Serpong selalu di hati, pasti. Pasti. Iya, masa-masa 4 tahun 3 bulan pasti adalah menjadi masa yang indah yang pasti akan kami kenang selalu ya. Terutama sebenarnya HKBP Serpong punya sejarah yang panjang dalam hidup pelayanan saya ya. Ngahiarahu cerita tiki praktek dopiau di Serang Najulu tahun 1988. 1987 bahkan 87 88 dengan wingot 2 hari mau marjami tadi pos parmingguan Serpong ima di BLK, betul ya, BLK ya waktu itu ya, BLK yang dikelilingi oleh hutan karet. Iya, dan saya selalu ingat, maka ketika saya ditempatkan di sini yang pertama saya cari waktu itu adalah Amangka Simanjunta nama ngalap guru Pasaribu. Aido wingot na saya tiap kali kami datang saya khotbah melayani
Ya, jadi kemudian kita bertemu dipanggil memberi ceramah waktu itu ya di Punguanina itu ya di Punguanina lalu di Kur Amajetun ya. Ternyata lalu kemudian datang SK ditempatkan di sini, puji Tuhan. Ya, jadi mau lihat tema Manginang di Parsaurata, di Persekutuata, di Bagasan Nau Pak tahun tolu bulanon, tangyako kamu hami amang inang di Namarhubas hami di HKBP Duren Sawit, terlebih menjelang Purna Bakti, masa-masa pensiun ya tahun 2026. Tangyako kamu hami hipas boy sahat niula tohonani sahat tuna pensiun di Bagasan Haipason. Amupe saya hipas ma amanginang toktong ma ringgas marminggu ate. Ya, dan berkegiatan pelayanan di tonga-tonga ni Huriata. Marsangap marmulia ma tuhata di tonga-tonga ni Huriata di HKBP Serpong. Songoni masya kami songonai do di upasa napurat tano-tano. Napurat tano-tano marangking masih ranggongan badata pada udao toktong masada hita di Bagasan holong ni rohani Tuhan. Oras medita saluna. Mulai di keluarga Amang Pendeta Hotma Pasaribu, sonari saat maida tu hata paparhato do pajakonon na parjolo mewakili sude ruas ima Amang Chandra Simarmata. Setabi dihita saluhut ruas, sada silop pagadong, dua silop pabuli. Nang hami pe makatahon majakon dohot hata paburhaton sian hita ruas sudah mahita dapatan uli. Nahu persangin pe hami amang pendeta resort dohot amang pendeta fungsional di HKBP Serpong. Suang songoni nang parhalado, suang songoni nang Reses distrik dohot sudah rombongan pendeta sian distrik dohot amang pendeta sian HKBP Serengseng Sawah suang songoni saluhut ruas nahu halongi hami parjolo hita madok mauliate nakinunga mardala dok dinggan acara pengujak konon dohot paberhaton amang pendeta nakin diojakon amang pendeta Simanukalit dohot inang panggabian jala paburhaton amang pendeta Hotma Pasaribu. Naparjul sahali kami mendokon ucapan selamat tuhamu amang pendeta Simanukalit dohot inang pendeta panggabian. Ujakon kami mah hamu dohot las niroha. Saya tong matutu tuhata napaprobisuhi jala nama masu anggiat lam herbang ulaun ni debata di hita HKBP Serpong Sadarion. Mulai Sadarion namu ujakon hamima dohot las niroha. Dihamu amang pendeta Hotma Pasaribu dohot inang dohot saluhut keluarga. Songon hamima nuayang dison mewakili ruas. Pasaton mau lihat godang amang. Yang pakobasionmu dihami saluhut dison di ruas HKBP Serpong. Tung masay uli jalading gaddo amang upakilala hami di pakobasionmu di hami ruas di HKBP Serpong. Mau lihat ma di Tuhan, 4 tahun hamu di son, jala itu menjadi bagian perjalanan apa di tahunmu, mungkin ada 40 tahun, 4 tahun mahami, taruli pasu-pasu di pakobasionmu di HKBP Serpong. Saya merparbui matutu amang, atani debata, naung di pasahatmu tuhami, jala, yoloi tuhata akatangyangmu. Gudang amang akatangyangmu, dihami ruas HKBP Serpong. Jala borhat mahamu amang, tuhurian ay baru.
di HKBP Duren Sawit, tong ma di bagasan pasu-pasu, jala holong nasihat Tuhata, terlumobi amang, sehat-sehat amang. Dohot salut keluarga. Sehat di masa-masa tinggal 2 tahun lagi, jala tong menoni di hatuanmu, di bagasan hasehaton, tetap melayani Tuhan. Songon namani kopi amang, songon nakin dok kamu siap kami ruas, kami pepedok, napurat tano-tano, rangging marsirang goman. Badata pada odaw amang, hamu di Duren Sawit, kami di HKBP Serpong, alay tong mahita marsit angyangan. Oras madita. Melatih dia mang Chandra Simarmata sonari pasoton hata sian perhalado na mewakili amang situa Manonggor Siobing. Oras mari kita saluhurna na pinarsangapan Reses Distrik 21 Banten amang Pendeta Juniaster Hutauruk do Tinang. Na pinarsangapan amang Pendeta Resort amang Samuel Ambarita do Tinang. Amang inang pendeta fusional di KKP Serpong. Suasongoni menghormati kami amang preses, amang pendeta resort KKP Sereng Sawah, amang nenggulan doho robongan punguan Ina Esther Sian Sereng Sawah. Perjulma tapasahat puji-pujian doholas ni rohatta. Tua mata debata perdengkem basai alailia dihita ahipason. Ima napungu kita tutua paletikion, ima nalaho mangujakon doho paborhaton baditata. Perjulma pasahat tami tuhamuna amang pendeta Rahmat Simadukari doho tinang. Suaksongoni itu inang pendeta Lucy Meliati Buru Panggabean. Moliati ma di debata yunang ujak hamu tutu di sadarion. Nalaho makobasi huriatta HKBP Serpong. Nakaningan nungasaluhuna ruas mengujakkan hamuna amak pedita nami dohot ndak pedita. Aku mewakili sian perhalado, dong aku perhalado amang inang torok ma 77 halak ma perhalado nadong di HKBP Serpongon. Menutup penuang ngawson jong-jong mewakili dus marohata idogo pasa Sara silo pagarongin na 2 silo paubi. Melutuk peaw na pasahaton. Sudi mahita dapotan nuli. Mauliate mari tu hatta inangujak hamuna amang Pendeta Rahmat Simadukalit dohot inang Lucy Meliati Puru Panggabean. Selamat datang ma amang inang. Asang gia tutu di bakuba semuna di Huria KKP Serpong lamu marbungaran. Tapula gajang dohorok kamang Tuhan muna. Alana rap kita melayani di HKBP Serpong. Selamat datang ma di hamuna doho keluarga. Terlubowi ma tuamang pendeta Hotma Teruliasi Perluhutan Pasaribu dohot inang. 4 tahun tulubulan matutu amang rap dohot tami. Imam Bakubasi Huria HKBP Serpong. Guranggo nata pargumuluhon. Bakona noi di sara-sara Huria. Saya ronggo perbedaan pendapat. Jalaido nama arahutita gebo ita sada. Jala dangarong
istilahna nagabe masuk toro hakeman. Tungulido, wilayah kami do saluhutna pelayanan niamang di HKBP Serpong selama 4 tahun 7 bulan. Gudang go siputikan nami di pelayanan muna di Huria HKBP Serpong. Penutuk pe, apalagi kion hita marsirang. Marsirang di bagasa pelayanan. Alai Tuhan tado nomor suruh. Tu dia pe disuruh nalaho memberitakan berita nauli itu tutu sidala tonom muna. Amang pandita nami doa tinang doa keluarga. Doa nami ma Tuhan muna di pelayanan baru di HKP distrik di HKP Durisawit distrik Walu Jakarta. Hai martanya tu bata saluhunda parhalado narong HKBP Serpong do saluhunda ruas. Manangnya ko kamuna asa margogo hamuna nalaho makubasi di Huria Durisawit. Di pergogo itu gamba hamuna iliad di hamuna hahipason. Jadi lian nakasila seroha. Asang giat bagasan pelayanan muna di Wiranda Baru tukatan atau tong badongan di hamuna. Dapula gajang daurok kamang alana jam nga menunjukkan jam sada lewat. Jadi dak fokus pirah kita nunga siubeon mulai arong namar mangido. Jadi horom ma amang so dok kondi pasa mangrabang bunga-bunga di tiur niari. Selama jalan mari kamuna peditanam dari keluarga. Selama tinggal mari kami dongamuna nadong di HKBP Serpong. Imana boy pasakatami horas mari kita saluhutna tuat tama nama masuk-masuk. Sebelum pasat Cendramata di babo sudah itu aka tamu undangan narosian sang sawah do keluarga ni amang sebenarnya kalit arung dan ramah tamah di setelah ibadahon marsi pangan udah tadi. Sahama tasenari na pasaton Cendramata sona masa di Huriata sesuai dengan prosedur narong di HKBP Serpong Roma sudah amang parta do ketua dewan 7 lo. Dohot 7 lo ma keluarga amang pendeta hot ma pasaribu. Dohot amang pendeta resort amang. Berjolo melihat madi tuhata nungga dengan merdalan acara paborhato namang pendeta Hotma Pasaribu, dohot majako namang pendeta Simanuk Kalit, dohot inang pendeta Burupanggabian. Marhiteon berjolo pasatamima mewakili fungsionaris amaleteoni rohanami berjolo tutuhani bahot tu amang pendeta Hotma Pasaribu naung 4 tahun 3 bulan makobasi di tonga-tonga Huria di HKBP Serpong. Dalam kondisi sekitar 2,5 tahun COVID, dalam use tamalate homa abu hita marminggu beribadah songan nasomal. Marhiteo namang kupasat tamimah hamalete ni rohanami disude pakobesen niamang selama 4 tahun 3 bulan rap di Huria HKBP Serpong. Jalan marhiteo dotong donon nami dangadok daktagamud dangadok kahurangan nami. Sebagai fungsionaris, pada dopo namang, mungkin dipakata yang manang disikap, marhiteon, bangido hami dimaafkan, dilupakan, jala masih tangyang amai tamang, songan pinangi dunia amang nakingan, yonok do Serpong tu duren sawit. Jala sebelum amang di Serpong, tapi galita pajupang di acara-acara kategorial di Huriata. Alani amang aka hal-hal nadenggan, naung tabangun selamon, udah lanjut to menurut kami.
Dalam marito mahu pasatami songot tadan nak tapasomal di huriata cendra mata mewakili sude parhalados do siar ruas do siar kuria do namang. Walau tu kami pasaton las marwani ala amang majalo omana bui tarpatupa di huriata. Kasama. Sonari di pasatai matu amang pareses lamang leon hata permahanion. Horas minta saludna. Kurasa nanti aja lagu manduk kata ya. Udah jam berapa nih kan? Nanti aja lah, bawa aja habis makan ya. Mari nih Maita.
ing hodola kaki sahat kori ujung mandalaku tatang yakun ma piliata martangyang maita. Ale di batama namina di panua ginjang hodo harwan saluhut silian lehon nadenggan dohot nasa uli basa na malutus. Upasat tami masya nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo magabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa ho parasya kami pelianon pati bulhon hara jamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tondim. Asalam hutan dahami godang ni silang lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami mandok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami nari banua ginjang saya pinorbadi ama guarmu. Saya roh maharajamu. Saya saut malomo ni roham di banua tongon so nari banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi untuk pangujuran. Palua maham siap pengago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakan Tuhan di batama buhina tuho jala si marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Jadi pingai rumah digeser majon. Roma pandita na pinaborhat do pandita na pinauja na kiningan jong madison. Ya, alay sabula perjulu masih amun pandita yang borhat. Jadi kita sudah sona tadok na kiningan tanda holong nerwata. Ini kan favorit kita ini pendeta apa namanya Hotma Pasaribu. Kita tunjukkanlah. Datang lagi kita menyalam mereka dari masuk sana keluar dari sini, masuk kanan keluar dari kiri. Iya, karena habis makan nanti nggak mungkin udah pulang setengah nanti. Ya, ya Roma kita tajalang mana sida. Ada pula ragu kita, dak pakai amplop tidak pula masalah. Ya, pakai amplop juga bisa, tak pakai amplop juga apa-apa. Ya, tajalang mana sida.